A las chicas durmiendo. Aquí tenemos a las otras. Ok, las chicas están durmiendo. Pues como vemos a las chicas que están durmiendo, ahora las chicas se van a despertar en un minuto. Esperemos hasta que se amanezca y puedan pues como vemos aquí, mientras que las muñecas están durmiendo, aquí tenemos la casa. Esta caja fue creada, botada, y aquí tenemos una de la Elsa. Una de Elsa que me regalaron. Y de adentro tenemos unas cositas lindas que se pueden subir, bajar. Un osito. Y aquí tenemos maquillajes de Elsa. ¿Ves? Como vemos, aquí tenemos un cajoncito. Mira, mira, qué guay.